sant de pes. Parski zot kone, lakomision pe delibere depi se matin, e ena de kestion dord legal a interprete e osi a pran de desizion tre inportan. E zot kone, nou ti la avek nou depi merkredi. Nou finn resevwar 68 aplikasion antou. Nou finn resevwar 67 aplikasion de parti politik a Moris e trwa alians, e a Rodrig kat aplikasion de parti politik pou se fer anrezistre. Ok? Donk, nous avons aujourd'hui, la commission a siégé depuis ce matin et on a pris des décisions qu'on va vous communiquer dans quelques instants. E an partikilie, nou finn konsider trwa aplikasion. Enn fer par enn parti ki apel li MP. Sa dimoun ki finn fer sa aplikasion la apel Misie Kriyapal Dayandranath, e so sinbol, li apel li La Rosa. Deziem ki nou konsidere an partikilie, se enn parti, Mouvman Patriotik. Sa dimoun ki fer aplikasion la, se Misie Barbier Jean-Claude, so sinbol enn roz. Li apel li Roz. E trwaziemman, Mouvman Patriotik, laplikasion li fer par Misie Alan Ganou, li apel so sinbol a rose flower. Nou finn pran an konsiderasion bann done ki nou finn ena, ikonpri enn zizman ki finn delivre, enn lord ki finn delivre par Lonorab Teeluck le 11. Kouma lalwa demann nou, nou bizin anvway par vwa disie desizion ki nou pran dan sa bann aplikasion la, e nou finn fer le neseser il y a environ une demi-heure de cela. Non, pour les huissiers, là. Wi. Wi. Ah, il y a une dizaine de minutes ki nou fer sa. Nou finn anvway bann isie la avek nou determinasion pou sa bann aplikasion la. Mersi.